Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo ih ndorm haih gapv zunv daaih fu-sux Tin-Hungh yiem norm hnoi lengc jeiv nyei hnoi, za'gengh a'hneiv haic longx haic buatc laanh laanh mienh. Mbuo gapv hnyouv daaih ceng Tin-Hungh weic ninh za'gengh puix duqv mbuo ceng. Nor mbuo yietc zungv tov mbuo juangc hnyouv daaih, juangc mbuo qiex daaih gengh ceng Tin-Hungh oc. Yie se Ziouv ganh nyei, yie haih Ziouv nyei qiex, mbuox yie gorngv ninh gengh hnamv yie. Yie Ziouv oix bun yie nyei sienx fim camv faaux, aengx gauh nitv fatv yie nyei Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tov fiou ceng yie maah! Weic haih fu-sux Ziouv, tov bun meih nyei jaax-tengx yie, bun yie nyei lingh wuonh haih maaih lamh hnamv dorngx, yaac bungx hnyouv yietc zungv yiem Ziouv. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Haaix zanc yie gueic jiex daux gaux taux meih Ziouv, yie hmuangx hnyouv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Weic zuqc meih se hnangv yie nyei kuv gorx-youz, zanc-zanc caux jienv yie gorngv waac. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv yie nyei Ziouv, taux ziepc nzaangc jaax daaih nyei dorngx. Dorh yie nitv fatv, nitv fatv ceix fuqv yie nyei Ziouv, dongh liouh nziaamv taux daaih weic yie. Tin-dorngh Diex, Ziouv Yesu caux Singx Lingh se dongh Tin-Hungh, benx hoc haic nyei Ziouv, maaih maaih hnangv beiv duqv hnangv Tin-Hungh, maaih hatc maaz yaac cing-nzengc. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. O Tin-Hungh, dongh hoqc jiex yie fongc horc liemh sin caux hnyouv, weic hnyouv hnamv Tin-Hungh benx ziex nyei ga'naaiv, yaac maaih maengc nyei bun Tin-Hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tov laengz zingh tin-dorngh Diex weic Ziouv en, yaac ceix fuqv bun yie mbuo daaih gapv zunv oix lomh nzoih buoqc zaangc, weic nernh jiex nyei Ziouv yietc liuz yiem. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh korv-lienh yie caux hmuangx doic, yie mbuo dauh dauh haih gan jienv ninh jienv daaih ninh fatv Tin-Hungh, yaac juangc jienv Ziouv nyei kuv jauv yaac. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, yie oix baaux singx nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv se juangc yietc norm Ziouv nyei sin. Mbuo yietc dauh se benx sin zaangc nyei yietc nyungc. Haaix zanc maaih njien-youh mbuo yietc zungv a'hneiv. Haaix zanc maaih sic fai kouv naanc zoux bun dauh dauh juangc jienv nzauh. Lingh ndeic jangx haic, mbiauz yangh nzengc taux ziangh hoc. Mbiauz nzueic haic weic zuqc mba'hnoi ziux jienv njang. Ninh mbuo benx ziangh hnyouv oix zipv Ziouv nyei hnamv, bun mbuo ganh ganh zoux gong maiv lauh Yesu aengx oix daaih aqv. Ziangh weic Giduc zorc maengc zieqv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc benx zieqv bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv dongh ei, orv win-wangv siepv-siepv maaih mbungv mienh maaih hnamv nziev mienh. Ziangh weic Giduc zorc maengc zieqv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc zieqv bun Njoux Ziouv, fungx maengc bun Ziouv, zunv dingc hnyouv gan mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv. Se gorngv mbuo ngaih zaux hei ziangh hoc haaix zanc, hoic jiex hoic liuz, biaux hnyouv jiex ndau Ziouv waaic, siepv-siepv mbuo mienh caux Tin-Hungh nyei zien hnamv, bieqc daaih yangh Ziouv nyei jauv yietc liuz yietc seix maiv haih goiv yienc. Ziangh weic Giduc zorc maengc zieqv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc benx zieqv bun Ziouv, bun Ziouv dorh mbuo gapv qaqv gapv hnyouv dongh ei, orv win-wangv siepv-siepv maaih mbungv mienh maaih hnamv nziev mienh. Ziangh weic Giduc zorc maengc zieqv bun, hnyouv caux jienv sin fongc horc zieqv bun Njoux Ziouv, fungx maengc bun Ziouv, zunv dingc hnyouv gan mbuo nyei Ziouv, longc nzengc hnyouv hnamv ziepc zuoqv nyei hnyouv gan Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en oc, dongh yie mbuo laanh laanh zueiz jienv naaiv. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo maaih naaiv norm hnoi. Zaangc Diex, yie mbuo aengx maaih ih ndorm juangc jienv weic buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex, gengh laengz zingh haic oc Zaangc Diex. Maaih ziex nzunc Zaangc Diex, yie mbuo camv gorx Zaangc Diex, maaih ziex nyungc haih daaih nduov yie mbuo, baeng yie mbuo Zaangc Diex, bun mbuo ih ndorm mv haih duqv daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo haih daaih duqv taux naaiv ih ndorm za'gengh weic Ziouv nyei en oc Zaangc Diex. Naaiv mv zeiz caux bouc, mv baac Zaangc Diex, weic Ziouv Tin-Hungh haih ken yie mbuo daaih duqv taux naaiv gengh weic Ziouv nyei en. Tov Zaangc Diex ganh tengx jienv bun mbuo ih ndorm haih aav dangh za'gengh haih zunv dingc hnyouv Zaangc Diex, bun yie mbuo haih muangx duqv haiz dongh Zaangc Diex ih hnoi oix njaaux yie mbuo nyei waac Zaangc Diex. Bun yie mbuo haih muangx liuz yaac mv zeiz kungx haiz hnangv Zaangc Diex, bun yie mbuo haih za'gengh dorh mingh longc njaaux yie mbuo, Hnoi-hnoi dorh yie mbuo, donv yie mbuo, bun yie mbuo yangh nyei zoux nyei, Zaangc Diex, bun yie mbuo za'gengh haih horpc Ziouv Tin-Hungh oc, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh benx zuiz-mienh, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, mv maaih haaix nyungc, Zaangc Diex, gorngv meih mv haih guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Se gorngv hnangv yie mbuo nyiemc yie mbuo nyei zuiz liuz, Zaangc Diex, yie mbuo yaac mv zoux aqv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh haih gan wuonv Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh oc, Zaangc Diex, dorh zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie laengz zingh haic naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc zuqc daic, maiv jaax-zinh nyei fai? Qiemx nyaanh fai dongh meih oix nyei, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv ih hnoi mbuo nyei qiex daaih, maiv jaax-zinh nyei fai? Qiemx caux nyaanh dongh meih maiv caux, dorh duqv mingh nyei fai? Gorngv ih hnoi Njoux Ziouv Yesu nzuonx daaih, meih oix hnangv haaix zoux? Zuqc buangh Ziouv caux jienv wuom mueiz, yietc liuz zuov jienv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc loz-maengc, bieqc daaih zipv siang nyei ziangh maengc, yiem Ziouv Yesu dongh korv-lienh meih, ninh yietc liuz hnamv meih. O yie mbuo cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv goux jienv yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei duqv taux naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv. Aav dangh yie mbuo oix muangx Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv aac, yaac koi yie mbuo nyei hnyouv bun yie mbuo haih duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv ceix en ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh maaih nyanc maaih hopv. Laengz zingh haic, yaac bun yie mbuo maaih gong zoux. Mv daan maaih gong, Ziouv aac, se gorngv Ziouv mv bun yie mbuo maaih qaqv nyungc maaih gong, yie mbuo zungv haih zoux mv duqv. Laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv zoux gong. Laengz zingh haic maaih deix ninh mbuo maaih zoux, maaih deix mv maaih zoux yaac Ziouv ceix fuqv fih hnangv bun yie mbuo dauh dauh duqv nyanc. Yie mbuo laengz zingh haic dongh ih zanc yie mbuo zorqv deix bun zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Tin-Hungh longc horpc zoux Ziouv nyei gong bun haih gormx naaiv lungh ndiev oc. Ziouv aac, laengz zingh haic. Se yie mbuo haaix nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx juangc jienv daux gaux. O yie mbuo Zaangc Diex, yiem laangz jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, meih zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv yietc liuz ziangh jienv, maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc, mv baac Ziouv maiv goiv yienc, Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv liuz zoux yie mbuo ndau kaux nyei dorngx, yaac zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo nyei torngv-baaih, tengx yie mbuo. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv zoux bun, zoux yie mbuo nyei domh mienh dorh yie mbuo yangh ziangx Ziouv nyei jauv, bun yie mbuo hnoi-hnoi niv jienv Ziouv mingh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv yietc zungv Ziouv naamh nyouz, Ziouv nyei jiu-baang, yietc zungv norm-norm jiu-baang, yietc zungv tov Ziouv tengx jienv yie mbuo dauh dauh jorm jienv hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv yaac tengx jienv dongh ninh mbuo dorh jiu-baang zoux bieiv wuov deix, tov Ziouv tengx qaqv tengx zeix bun ninh mbuo hnoi-hnoi maaih qaqv zoux Ziouv nyei gong, camv jienv faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Cuotv mingh zoux hengx douh, taenx mbuo maaih janx maaih ziex nyungc mienh mingh ziex norm bung ziex norm dorngx zoux Ziouv nyei gong wuov deix, tov Ziouv tengx qaqv tengx zeix bun mbuo haih zoux jienv Ziouv nyei gong camv jienv mingh, bun norm-norm deic-bung haih maaih jiu-baang haih hiaangx faaux, bun norm-norm deic-bung maaih mienh sienx Ziouv Tin-Hungh nyei doz, juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, ceng Ziouv nyei mengh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung gaengh zuqc hungh jaa hoic, mv baac yie mbuo gengh corc se maaih camv haic. Yie mbuo Iu-Mienh corc se maaih camv haic mv goiv hnyouv sienx Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Singx Lingh ken bun meih dauh mienh oix zuqc nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Yie mbuo baamh mienh nyei maengc maiv zeiz nor goiv caqv-boqc cuotv daaih, weic zuqc Ziouv zeix cuotv daaih. Ziouv zeix daaih bun baamh mienh dauh dauh maaih maengc ziangh maaih qiex tauv. Yiem naaiv seix zaangc yietc zungv horpc zuqc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, duqv goiv mingh zaangc nyiec nyei zienh, maiv haih tengx haaix nyungc, maiv haih tengx haaix dauh duqv ziangh maengc. Zuqc zaangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ziouv liuz ziangh jienv nyei Ziouv, zoux hnangv la'bieiv nor za'gengh wuonv haic yietc liuz bun yie mbuo daux kaux Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo za'gengh liepc dingc hnyouv gan Ziouv Tin-Hungh. Mv gaengh goiv hnyouv nyei, tov Singx Lingh ken, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Dorh ziepc Ziouv oc. Yaac tov Ziouv tengx jienv hungh jaa, bun ninh mbuo haih maaih lingc goux deic-bung, maiv sic camv daaih baengh nyei yiem nyungc. Yaac tengx jienv ninh mbuo mingh zoux baeng zaangv guoqv wuov deix. Tov Ziouv tengx ninh mbuo zoux ninh mbuo torngv yunh torngv fai, tengx ninh mbuo hingh jiex nzengc, mv zuqc hoic zuqc ninh mbuo nyei maengc nyungc. Dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yiem naaiv baamh gen za'gengh maaih ziex nyungc mbungh mbienv, mv baac yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, dongh yie mbuo duqv mbuox heuc Ziouv nyei naamh nyouz deix. Ziouv gengh goux longx yie mbuo, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ziex nyungc se yiem Ziouv daaih, weic zuqc yie mbuo baamh mienh maiv mangc buatc nyei sic Ziouv buatc nzengc. Yie mbuo maiv hiuv taux nyei sic Ziouv hiuv nzengc. Ziouv aac, yie mbuo zungv mv gaengh gorngv taux, mv baac Ziouv mangc buatc yie mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc nzengc mi'aqv. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv a'hneiv haic yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Liuz se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, koi mingh wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang oc. Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang, da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ecclesiastes chapter 5, verse 4 to 5. Ih hnoi nyei hoc-dauh, Janx nyei waac gorngv, I am committed. I am committed to God, family, and church. Ih hnoi yie gorngv taux gorngv oc, yie laengz fai yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic. Ging-Sou yiem wuov Ecclesiastes, Gorngv Seix Zaangc Sou da'hmz zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, meih laengz ngaengc waac bun Tin-Hungh maiv dungx ngaih. Oix zuqc siepv-siepv nyei jauv sung. Ninh maiv a'hneiv mienh hngongx mienh. Oix zuqc jauv sung meih laengz nyei ngaengc waac. Meih maiv laengz waac se gauh longx laengz liuz yaac maiv jauv. Janx nyei hoc-dauh gorngv, I am committed. I am committed to God. I am committed to family. I am committed to church. Yie laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, caux hmuangv doic, caux jiu-baang doic. Maaih deix mienh gorngv hnangv nor nor, yie mv laengz ga'yaauc haah. Weic zuqc maaih mienh camv oc, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo gamh nziex taux laengz wuov joux waac, laengz ngaengc waac fai liepc ngaengc waac wuov joux waac ninh mbuo gamh nziex taux. Mbuo yiem nyei ziangh hoc maaih mienh camv nyei mv oix laengz, mv oix liepc ngaengc waac. Yiem Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo gorngv ih gitv lungh ndiev maaih mienh camv gorx mv oix laengz, ninh mbuo gamh nziex taux mv laengz ngaengc waac jauv. Mbuo mangc taux mienh lunx mienh ninh mbuo mv oix laengz taux ngaengc waac jauv, dorng jaa nyei laengz, liuz wuov zungv goiv yiem duqv mi'aqv. Weic zuqc mv maaih nyungc jienv. Maaih deix laengz liuz oc, mv ei jienv zoux. Yiem siang-hnyangx mbuo maaih ziex nyungc siang-laengz oc. Sorng mbuo sorngx qaqv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei. Ih zanc mbuo mingh njiemh fai mingh sorngx qaqv dorngx naaic buangv nzengc mi'aqv. Zinh ndaangc yie mbuo mingh naaic oc, mv maaih mienh mv zuqc zuov, mv zuqc hnangv nor. Ih zanc haaix dauh laengz gorngv ninh mbuo oix sorngx qaqv, oix zoux ziex nyungc, ih zanc naaic njiemh nyei dorngx meih mv fiev mbuox njiec nor, mingh taux buangv nzengc mv duqv zoux. Mv baac zuov taux nyeic hlaax faah hlaax nor ninh mbuo laengz liuz oc, taux m'dongc hnoi nor ninh mbuo aengx guangc mi'aqv. Laengz i caamx hnangv. Naaiv mbuo buatc nyei oc, sorngx qaqv mienh hnangv nor, ninh mbuo zoux i ziex hnoi mv zoux mi'aqv. Maaic huox nyei mienh aah, maaih ziex nyungc laengz oc. Se gorngv mbuo maaiz norm ga'naaiv, maaiz nyungc ga'naaiv daaih nor haih tengx duqv mbuo naaiv, haih tengx duqv mbuo wuov. Zinh ndaangc yie gorngv mbuox mbuo, yie maaiz duqv norm ga'naaiv daaih, yie gorngv, O, norm ga'naaiv naaiv meih maaiz daaih nor haih tengx duqv meih zoux jaic. Nduov yie maaiz daaih jaaix daic oc, ih zanc guangc jienv nyei biauv bun nyei fu'jueiv ndui ninh mbuo lui-siouv. Weic zuqc naaic nduov mbuo hnangv, mv zeiz laengz hnangv nor. Zorqv meih mv zoux naaic. Maaic huox janx hnangv nor, ninh mbuo laengz jienv mv zeiz maaih, maaih ziex nyungc hnangv nor. Tin-Hungh nyei waac naaic gorngv taux camv, gorngv taux laengz wuov joux waac, laengz ngaengc waac wuov joux waac. Mbuo oix juangc jienv hoqc taux oc, yiem naaiv nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh duqv maaih buo nyungc laengz. Mouz laanh mienh hnangv nor, weic zuqc mbuo yiem naaiv mienh. Da'yietv nyungc mbuo laengz caux Tin-Hungh oc. Maaih deix gorngv yie mv oix laengz. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh dongh yiem mbuo nyiemc Tin-Hungh norm ziangh hoc, meih mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Weic mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo maaih laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mbuo da'nyeic nyungc oc, mbuo maaih laengz fai liepc ngaengc waac caux hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei mienh, mbuo maaih liepc ngaengc waac caux hmuangv doic. Mbuo haih maaih qiex nyei mienh, maaih maengc mienh, mbuo ndongc haaix benx fu'jueiv mienh, mbuo ndongc haaix maaih diex maac nyei mienh. Mbuo zoux diex maac mienh ndongc haaix mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh. Zoux mbuo liepc ngaengc waac caux hmuangv doic weic zuqc mbuo maaih maengc hnangv. Da'faam nyungc oc, mbuo laengz fai mbuo liepc ngaengc waac caux jiu-baang doic weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv ih hnoi. Weic mbuo benx mv norm jiu-baang nyei mienh weic zuqc mbuo yiem naaiv. Mv gunv gorngv mbuo oix fai mv oix laengz oc, mbuo zoux nyei sic biux mengh gorngv mbuo laengz ngaengc waac caux jiu-baang. Weic zuqc weic naaiv mbuo tov Tin-Hungh oc, dongh mbuo laengz nyei, tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux. Naaiv jienv haic yietc norm hoc-dauh bun mbuo mangc taux oc. Se gorngv haaix norm hoc-dauh yie bun mbuo maaih ziex nyungc Tin-Hungh nyei waac naaic, douc douc Ging-Sou maaih lamh longc nyei, mv baac ih hnoi hoc-dauh nyungc jienv haic bun mbuo nyei jiu-baang. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux oc, yie liepc ngaengc waac fai yie laengz nyei waac caux Tin-Hungh. Da'yietv oc, mbuo laengz hiuv Tin-Hungh. Se gorngv weic zuqc mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo laengz hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Kungx hiuv Tin-Hungh hnangv. Baulo gorngv, yie dingc hnyouv, yie kungx oix hiuv Yesu Giduc, yaac hiuv duqv ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic nyei sic hnangv. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'nyeic yiemc naaic hnangv nor gorngv. Baulo nyei mouz deic yiem maengc naaic ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv naaic mv zeiz hiuv taux, hiuv duqv, hiuv duqv oc, hiuv duqv weic zuqc hiuv tong, hiuv taux relationship. Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou da'faam zaang da'ziepc yiemc ninh gorngv, yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Sienx Tin-Hungh mienh mv daan gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc hnangv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv gorngv ninh siouc kouv weic mbuo, mbuo hnangv naaiv haih siouc kouv weic ninh. Gorngv taux naaiv oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv ninh siouc kouv oc, maaih buonc caux ninh siouc kouv. Gorngv taux naaiv zinh ndaangc maaih dauh mbuo gorngv taux waac-fangx oc, zinh ndaangc maaih dauh nor yiem wuov Janx-Lomc nyei Janx, native Janx-Lomc. Ninh sienx Tin-Hungh daaih zinh ndaangc ninh mbuo fingx naaic ninh nongc cang lorz saeng-kuv oc, mingh lorz saeng-kuv nyanc ninh mbuo nongc cang zong, mingh zoux mborqv jaax nongc cang. Liuz wuov zuqc hnoi maaih haengh douh mingh taux ninh mbuo laangz mingh mbuox ninh taux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, liuz ninh mbuo mingh wuov ndoqv jiex wuom nyei leiz, ndoqv naaic gengh seix haic nyei ndoqv oc. Liuz nor ninh mbuo zuqc nongc cang baav jienv ninh mbuo, liuz nor mv zeiz nor wuom haih torngx ninh mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo nongc cang baav jienv, ninh aeqv, njiec ndoqv mi'aqv, jiex wuom nyei leiz nor ndoqv seix gau daaih ninh nongc cang baav jienv. Liuz baav jienv yiem wuov zuov oc, liuz zuov zunh doz mienh daaih tengx ninh jiex wuom nyei leiz nor. Liuz mv dauh ninh mbuo mingh taux ninh mbuo zunh doz mienh taux wuov tengx ninh mbuo jiex wuom leiz nor, liuz zunh doz mienh nanv jienv cang njiec ndoqv mingh oc. Mv baac liuz ninh mv baac wuom torngx jienv ninh liuz mingh daaih dongz dongz deix oc. Wuov zuqc hnoi ninh dorh cang yietv nzopv njiec ga'ndiev ndau oc. Mv baac ninh laaic duqv ninh nzopv njiec wuov ndoqv nor, mv baac nzopv zuqc wuov dauh janx nyei zaux dorh jiex wuom nyei leiz. Nzopv zuqc daaih mun gau ga'ndiev ndoqv naaic zungv nziaamv cuotv nzengc nzopv jienv wuov oc, mv baac ninh diev jienv. Weic zuqc ninh laaic duqv gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, sienx Tin-Hungh mv daan gorngv hiuv duqv Giduc hnangv, yaac hiuv duqv ninh dangh nangh daaih qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv. Ninh laaic duqv gorngv, o, sienx Tin-Hungh mienh jiex wuom leiz zuqc siouc kouv hnangv nor, ninh yiem wuov diev jienv ko lo. Liuz zoux baac baeng cuotv daaih mienh naaic gaax ninh, o, meih zaux nzopv zuqc. Ninh gorngv, aengx jangx nzopv zuqc zoux hnyouv. O, yie laaic duqv gorngv maaih buonc siouc kouv naaic hnangv nor, jiez gorn yiem mv norm ziangh hoc siouc kouv mingh wuov douc aqv. Hiuv naaic mv zeiz gorngv kungx hiuv taux hnangv, hiuv ei oc. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz se maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Hiuv zuqc ei, naaiv jienv nyei oc. Mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Liuz mbuo gorngv mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hiuv taux ninh hnangv oc, mbuo hiuv duqv ninh, mbuo hiuv ei ninh. Se gorngv mbuo hiuv mbuo mv ei ninh naaic, mbuo goiv gorngv nduov mbuo ganh hnangv. Weic zuqc maaih deix mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tidatc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tidatc Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, ninh mbuo gorngv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic bun cing ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh. Ninh mbuo se mienh youz mienh, maiv muangx waac yaac maiv puix zoux haaix nyungc kuv sic. Hiuv naaic mv gaux oc, hiuv duqv oix zuqc ei jienv zoux. Hiuv taux naaic mv gaux, oix zuqc hiuv duqv, hiuv duqv oix zuqc ei jienv zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv daan gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo nyei mouz deic, Baulo ninh gorngv ninh nyei maengc, ninh nyei mauv naaic ninh oix hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh daic liuz pa'nangh nyei qaqv. Mbuo nyei mauv mbuo oix hiuv duqv nyungc. Da'yietv oc, mbuo liepc ngaengc waac gorngv mbuo oix hiuv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, yie oix laengz hnamv Tin-Hungh. Mbuo nyei liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh naaic, da'yietv mbuo hiuv Tin-Hungh, da'nyeic nyungc mbuo oix hnamv Tin-Hungh. Yiem Yo^han Sou 21 zaang 16 mingh taux 17 oc, Yesu naaic gaax Simon Bide, Meih za'gengh hnamv yie nyei fai? Yesu gorngv hnamv ninh oc. Hnangv nor hnamv oc. Zorqv mbuo mangc Ging-Sou, Matv^taai Sou nor ninh gorngv taux 22 zaang 37 ninh gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Yesu gorngv hnamv ninh, se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo laengz hnamv Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic. Maaih camv nyei, yie gorngv jiez gorn maaih deix mienh maiv doic laengz. Mv baac se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh, meih daaih laengz oc. Meih gorngv meih laengz, meih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh, meih laengz hiuv duqv ninh, laengz hiuv ninh nyei, ei ninh nyei waac, laengz hnamv Tin-Hungh, laengz ei ninh nyei lingc zoux. Da'faam nyungc oc, meih laengz gan Tin-Hungh. Meih laengz gan Tin-Hungh oc, gan ninh zoux ninh nyei sai-gorx. Mbuo mienh gorngv taux sai-gorx naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zuotc ninh. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gorngv gan ninh, follow ninh naaic maaih eix leiz gorngv ninh mingh haaix mbuo mingh wuov. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, Yesu hnangv haaix nor zoux, ninh mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu gorngv haaix dauh oix gan yie mingh, oix zuqc siev jienv ninh ganh nyei maengc, hnoi-hnoi oix zuqc ndaam jienv ninh nyei ziepc nzaangc jaax gan jienv yie mingh. Lugaa Sou 9 zaang 23 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gan Yesu nyei jauv oc. Mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh, se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc hnangv nor nyei. Meih gorngv yie liepc ngaengc waac, yie laengz hiuv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh, hiuv taux ninh, ei jienv ninh nyei waac zoux, hiuv ei ninh. Yie laengz hnamv ninh, longc nzengc yie nyei hnyouv, longc nzengc yie za'eix, longc nzengc yie cong-mengh. Yie laengz ei jienv ninh nyei lingc, yie laengz gan ninh, yie oix siev jienv yie nyei maengc, hnoi-hnoi ndaam jienv yie ziepc nzaangc jaax. Da'feix nyungc oc, yie laengz fu-sux ninh. Laengz bun Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, laengz fu-sux ninh. Kungx fu-sux Tin-Hungh hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo jangx duqv aac, mienv daaih heuc Yesu, se gorngv meih fu-sux yie nor, yie laengz bun nzengc mv deix meih. Yesu gorngv mbuox ninh oc, Ging-Sou fiev jienv gorngv oix zuqc baaix Tin-Hungh fai oix zuqc fu-sux Tin-Hungh ganh hnangv, kungx oix zuqc zaangc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv maiv maaih haaix dauh haih zaangc i dauh ziouv. Yietc dauh mienh mv haih maaih i dauh ziouv. Sorng meih mv zaangc Tin-Hungh, meih daaih zaangc ganh nyungc mi'aqv. Meih mv zaangc Tin-Hungh, meih daaih zaangc zienh mi'aqv. Mv gunv meih nyei zienh haaix nyungc baac, weic naaiv oc, mbuo liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh gorngv, yie laengz hiuv meih, hiuv taux meih, hiuv ei meih. Yie laengz hnamv meih, longc nzengc nyei hnyouv, longc nzengc nyei za'eix, longc nzengc nyei cong-mengh. Yie laengz gan meih, siev jienv nyei maengc. Meih haaix nor zoux, yie zuotc jienv meih zoux. Yie laengz fu-sux meih. Yie laengz longc nzengc nyei hnyouv fu-sux meih nduqc dauh hnangv. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh naaic, meih nyei laengz naaic hnangv nor. Weic naaiv sienx Tin-Hungh naaic, maaih deix mienh gorngv sienx Tin-Hungh naaic gorngv deix waac hnangv zeiz lorqc. Meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx dongh mv deix oc, mv baac meih hnyouv meih gorngv yie laengz hnangv nor zoux. Fu-sux oc, wuov zuqc hnoi nor mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac fu-sux mienh fih hnangv oc. Ging-Sou ninh gorngv, zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic sueih ganh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh fu-sux laanh. Mbuo fu-sux mienh, biux mengh gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, weic zuqc mienh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv nyungc hnangv nor, yie liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih deix gorngv nzauh jauv liepc liuz laengz liuz nor mv haih zoux. Zorqv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh naaic, meih daaih hnangv nor liepc, meih daaih hnangv nor laengz caux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, se gorngv meih maaih maengc ziangh nyei mienh, meih maaih qiex nyei mienh oc, meih maaih liepc ngaengc waac caux meih nyei hmuangv doic. Da'yietv nyungc liepc ngaengc waac caux hmuangv doic oc, meih gorngv mbuox meih hmuangv doic, yie laengz hnamv yie nyei hmuangv doic. Baulo ninh gorngv, zoux nqox nyei mienh oix zuqc hiuv duqv korv-lienh ganh nyei auv. Da'yietv Bide Sou 3 zaang 7 yiemc. Zoux nqox nyei mienh oix zuqc hnamv ganh nyei auv. E^fe^so Sou 5 zaang 28 yiemc. Baulo gorngv zoux auv nyei mienh oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox. E^fe^so Sou 5 zaang bun mbuo mangc taux. Ging-Sou gorngv zoux domh mienh nyei mienh oix zuqc ei Tin-Hungh nyei leiz dorh fu'jueiv. Ging-Sou ninh gorngv fu'jueiv oix zuqc muangx diex maac, oix zuqc tongx nimc diex maac. E^fe^so Sou 5 zaang 6 yiemc, Ko^lo^si Sou 3 zaang 21 yiemc. Da'yietv oc, mbuo zoux hmuangv doic nyei mienh, mbuo maaih laengz ngaengc waac yiem mbuo nyei hmuangv doic gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv jienv nyei oc. Zoux nqox nyei mienh, mbuo maaih qangx mbuo hnangv nor gorngv, yie hnamv nyei hmuangv doic, yie hnamv nyei auv, zuqc korv-lienh ganh nyei auv. Zoux auv nyei mbuoqc biux mengh gorngv meih nyei hnamv. Zoux diex maac mienh njaaux fu'jueiv ei Tin-Hungh nyei lingc, fu'jueiv taaih Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo taaih ninh mbuo diex maac, muangx ninh mbuo diex waac nyei waac. Mbuo maaih liepc ngaengc waac caux hmuangv doic da'yietv oc, mbuo laengz gorngv mbuo hnamv hmuangv doic. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Ei jienv Yesu nyei nyungc zeiv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Matv^tai Sou 20 zaang 28 yiemc gorngv, hnangv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yie maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Naaiv mbuo jangx jienv oc, zuotc Yesu nyei nyungc laanh fu-sux laanh. Yiem hmuangv doic naaic hnangv nor nyei. Zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo laaic duqv gorngv mbuo yiem Tin-Hungh Ging-Sou njaaux jienv oc, m'jangc dorn maaih m'jangc dorn gong, m'sieqv dorn maaih m'sieqv dorn nyei gong. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei ziepc nzaangc jaax ga'ndiev naaic, mouz laanh mienh fih hnangv nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv gunv meih benx m'jangc fai m'sieqv, Tin-Hungh zeix meih daaih fih hnangv. Weic naaiv oc, jienv bun mbuo baamh mienh naaic, mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo zuqc laanh fu-sux laanh, lengc jeiv benx i hmuangv nyei mienh. Mbuo yaac fih hnangv nyei oc, domh mienh fu'jueiv mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Tin-Hungh zeix mbuo naaic hnangv nor, hnangv haaix nor fu-sux, siev jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo siev ninh mbuo maengc, zoux domh mienh nyei mienh siev jienv ninh mbuo deic-bung, siev jienv ninh mbuo hmuangv doic, mingh ganh norm deic-bung zoux gong, weic bun haih maaih zinh nyaanh nzuonx daaih uix ninh mbuo fu'jueiv, uix ninh mbuo hmuangv doic, weic bun ninh mbuo fu'jueiv haih doqc sou yiem ninh mbuo loz deic-bung. Ziex norm deic-bung naaic ninh mbuo hnangv nor fungx ninh mbuo nyei mienh mingh ganh norm deic-bung hnangv nor zoux, siev jienv hnangv nor zoux ninh mbuo nyei maengc weic ninh mbuo fu'jueiv. Mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, ziex nzunc mbuo ganh zungv mv maaih nyanc, mbuo ngorc jienv baac mbuo siev jienv weic oix bun mbuo fu'jueiv nyanc. Mbuo fu-sux hnangv nor, weic mbuo hnamv mbuo nyei auv mbuo nqox, ziex nzunc mbuo oix nyei, mbuo mv zoux, mbuo siev jienv weic mbuo nyei auv mbuo nyei nqox. Hnangv haaix nor siev oc? Ging-Sou ninh gorngv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic yietc nyungc naaic goux longx jaa-dingh jaa-dorngx. Se gorngv mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh, mbuo zoux auv nyei mienh, mbuo mv goux longx jaa-dingh jaa-dorngx, maaih leiz gorngv mbuo mv fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'faam zaang da'feix yiemc ninh gorngv, zoux m'jangc nyei mienh oix zuqc haih gunv longx ganh nyei hmuangv doic, haih goux longx ganh hmuangv doic, goux longx ganh jaa-dingh jaa-dorngx. Cong-Mengh Sou 14 zaang da'feix yiemc ninh gorngv, cong-mengh nyei m'sieqv dorn ceix jiez ninh nyei jaa-dingh, mv baac hngongx nyei m'sieqv dorn longc ninh ganh nyei buoz caeqv ninh nyei jaa-dingh. Deix baav mbuo mv maaih nqox, deix baav mbuo mv maaih auv, mv baac mbuo maaih nyei mienh, mbuo maaih fu'jueiv fai oc? Mbuo zuqc fu-sux, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh, laanh ceix laanh. Yiem hmuangv doic oc, maaih maengc nyei naaic mbuo ndongc haaix maaih dauh nyei nyei. Mbuo benx fu'jueiv mienh mbuo maaih diex maac. Mbuo zoux diex maac mienh mbuo maaih fu'jueiv. Naaiv jienv nyei oc, mbuo nyei liepc ngaengc waac naaic gorngv, yie oix hnamv nyei hmuangv doic. Da'yietv oc, mbuo hnamv Tin-Hungh liuz oc, da'nyeic hnamv mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo fu-sux Tin-Hungh liuz oc, mbuo fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Da'faam nyungc oc, yie laengz goux yie nyei hmuangv doic. Goux naaic maaih i nyungc goux, goux sin zaangc nyei jauv, goux bun wangc siangx, goux bun, you know, maaih ziex nyungc nyei. Yie gorngv taux goux naaic hnangv nor, yie jangx zuqc maaih deix mienh gorngv, zinh ndaangc maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, yie naaic yiem mbuo deic-bung dorh ziex dauh fu'jueiv hlo daaih, m'sieqv dorn oc. Mv baac ninh gorngv mbuox yie, yiem mbuo deic-bung naaic buoz mv nzaaux, dorh duqv hlo nyei fu'jueiv naaic. Mienh nyei fu'jueiv naaic mbuo mv nzaaux buoz, gorngv ninh mbuo zoux maux mv bun hopv. Liuz zuqc taux ninh maaih gu'nguaaz-fun daaih oc, ninh mingh ndie-sai biauv, ndie-sai gorngv mbuox ninh, O, meih hopv meih gu'nguaaz-fun, nzaaux buoz. Nzaaux buoz liuz hopv ninh gu'nguaaz-fun. Liuz nqa'haav hiuv duqv oc, mienh buov hlaa daaih, ninh mbuox ninh fu'jueiv, mbuox ninh sieqv gorngv, Mienh buov hlaa nor, mv duqv bun meih gu'nguaaz mienh hopv oc. Yie gorngv ninh jiez gorn bieqc hnyouv taux goux nyei jauv. Weic zuqc mbuo yiem nyei dorngx fih hnangv oc, ninh jiez gorn zieqv duqv deix taux deix jauv. Goux nyei, goux taux sin wangc siangx jauv, goux taux ziex nyungc jauv mv daan naaic hnangv. Hnangv dauh gux haih hiuv duqv goux ninh nyei fun aqv. Zinh ndaangc ninh ganh fu'jueiv ninh zungv hiuv duqv hnangv nor goux. Mv baac taux naaiv daaih ninh hoqc duqv hiuv daaih ninh hiuv duqv hnangv nor goux ninh nyei fun. Goux naaic mv daan sin zaangc nyei jauv hnangv, maaih ziex nyungc mbuo haih goux sin zaangc nyei jauv, goux bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv, ziex nyungc naaic nongx nyei goux oc. Mv baac maaih deix naaic mv guei mv goux nyei. Hiuv duqv oc, fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih dorh mingh tin-dorngh hnangv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic nduqc nyungc mbuo haih mingh dorh mingh tin-dorngh nor, mbuo goux gauh longx jiex. Da'nyeic nyungc oix zuqc goux lingh wuonh nyei jauv. Goux lingh wuonh mv bun mienv, mv bun mienh, mv bun baamh gen nyei jauv daaih baeng ninh mbuo, daaih caangv ninh mbuo. Jang mbuo haiz daux gaux mbuo gorngv taux gorngv maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc. Se gorngv mbuo goux lingh wuonh nyei jauv, mbuo zuqc zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Mv daan gorngv zoux nyungc zeiv hnangv. Mbuo mv haih gorngv nyungc zeiv oc. Yie gorngv taux ziex nyungc. Maaih mienh camv nyei oc. Taux Saturday, taux ndaangc buoqc zaangc hnoi oc, fu'jueiv, mbuo fu'jueiv mingh buoqc njormh oc. Njang hnoi zuqc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo mangc TV nor, dangh nor mv haih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh aqv. Zunc fu'jueiv mingh buoqc njormh liuz ninh mbuo ganh zueiz jienv mangc oc. Liuz nor njang ndorm ninh mbuo ganh mv haih jiez sin, fu'jueiv jiez sin daaih zuov jienv ninh mbuo mv haih jiez sin, daaih buoqc zaangc ziouc nor qiex jiez jienv daaih aqv. Naaic hnangv haih goux ninh mbuo lingh wuonh oc. Naaic jienv nyei mbuo zuqc goux nyei naaic nyungc-nyungc nyei oc. Goux benx nyungc zeiv bun taux ninh mbuo mangc. Goux hmuangv doic lorz Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei maengc. Naaic jienv nyei oc. Yie laengz jienv weic zuqc Tin-Hungh bun nyei fuqv naaic yie zuqc hnangv nor goux, weic zuqc jaaix jiex nyei zingh nyeic naaic yie hnangv nor goux. Hnangv mbuo hiuv duqv nyei oc, maaih ziex nyungc maaih mienh maaih nyei zinh nyaanh zeiv fai jiem fai nyaanh mbuo goux duqv longx gorx, dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv, Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo dongh haih maaih yietc liuz nyei maengc wuov deix, mbuo hnangv nor goux ninh mbuo. Yie laengz goux nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mienh naaic, mbuo mv laengz mv baac mbuo oix zuqc laengz nyei. Mv gorngv mbuo laengz cuotv daaih mv baac naaic mbuo horpc zuqc laengz weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Nqa'haav laai nyungc oc, yie laengz liuc leiz nyei hmuangv doic. Mv daaih gorngv liuc leiz jiez sin zaangc qiemx zuqc nyei oc. Mv yiemc Ging-Sou jienv nyei bun taux mbuo oc, weic zuqc zinh ndaangc mbuo jangx duqv nyei mbuo Iu-Mienh. Mv baac taux Meiv Guoqv deic-bung mbuo la'kuqv mv yiemc Ging-Sou nyei jauv camv nyei. Yie oix bun mbuo jangx jienv mbuo mv dungx la'kuqv mv yiemc Ging-Sou. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang da'betv yiemc hnangv nor liuc leiz hmuangv doic. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz. Ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo nyungc zeiv zoux jangc dorn nyei mienh, mbuo zuqc goux mbuo auv. Mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh mbuo zuqc goux. Se gorngv mv maaih deix oc, mbuo nyei cien-ceqv oix zuqc goux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo, mbuo laengz liuc leiz. Se gorngv mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo laengz liuc leiz goux. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv haaix dauh mv goux ninh ganh cien-ceqv, naaiv se gorngv nitv fatv nyei muoz-doic cien-ceqv deix aqv. M'dauh mienh naaic ninh jengv goux taux ninh hmuangv doic, wuov dauh naaic ninh ngaengc zien leiz. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux ninh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv mbuo zuqc goux, goux hnangv nor goux sin zaangc jauv oc. Mbuo buatc nyei maaih ziex norm deic-bung oc, yie jangx taux Africa deic-bung, ninh mbuo mv maaih nyanc oc. Diex maac ninh mbuo ngorc jienv ziex hnoi mv duqv nyanc, liuz maaih fu'jueiv buo biei dauh mv hiuv duqv bun haaix dauh nyanc. Liuz maaih mv dien hnangv yietc dauh seix deix mueiz hnangv. Mv baac ninh mbuo zuqc bun fu'jueiv nyanc, ninh mbuo siev jienv weic zuqc ninh mbuo goux jienv ninh mbuo deix fu'jueiv. Ninh mbuo gorngv taux, bun mbuo mangc taux, haaix dauh baac ninh gorngv, pou-tong mienh, ninh mbuo jangx taux ninh gorngv haaix dauh baac hlorpv jienv ninh fu'jueiv, ninh gorngv, O, mv dauh fu'jueiv nzueic gorx. Ninh mbuo gorngv pou-tong mienh mouz laanh mienh buatc ga'ganh nyei fu'jueiv nzueic. Ninh mbuo gorngv saeng-kuv zungv buatc ninh mbuo ganh fu'jueiv nzueic. Weic naaiv Tin-Hungh hnangv nor zeix daaih bun nyungc oc, liuz bun ninh mbuo maaih hnyouv oix liuc leiz taux ganh nyei hmuangv doic. Mv daan hnangv oix liuc leiz taux lingh wuonh nyei jauv. Zoux die mienh, zoux maa mienh gauh jienv jiex liuc leiz taux lingh wuonh nyei jauv oc. Mbuo faix fim nyei bun mbuo nyei fu'jueiv doqc nyei jauv, mbuo faix fim bun mbuo fu'jueiv mangc nyei jauv, mbuo faix fim dongh mbuo fu'jueiv muangx nyei jauv. Se gorngv mbuo mv faix fim, ninh mbuo doqc nyei, ninh mbuo mangc nyei, ninh mbuo muangx nyei, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih nduov ninh mbuo nqorngv-famv oc, nduov douc oc. Naaiv baamh gen nyei jauv naaic hnangv nor. Mienv, mienh caux baamh gen oc, ninh mbuo nduov naaic hnangv nor. Yuoqc dongh mbuo m'zing buatc oix nyei, hnyouv hanc nyei, dongh mienh camv oix nyei, ninh mbuo zuotc hnangv nor zoux. Weic naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo zuqc laengz hnamv mbuo nyei hmuangv doic, oix zuqc laengz fu-sux mbuo hmuangv doic, oix zuqc laengz goux mbuo hmuangv doic, oix zuqc laengz liuc leiz mbuo hmuangv doic. Naaiv benx Tin-Hungh nyei mienh oc. Mv baac nqa'haav laai nyungc da'faam nyungc, yietc nyungc jienv yie longc ziangh hoc gauh camv deix yiem naaiv. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo laengz caux Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv mv gunv gorngv mbuo mv gorngv taux gorngv yie laengz, mv baac weic zuqc mbuo sienx naaic daaih biux mengh gorngv mbuo laengz. Weic zuqc mbuo maaih maengc ziangh, mv gunv gorngv mbuo laengz, mv baac maaih qiex naaic mbuo daaih laengz caux hmuangv doic, maaih laengz ngaengc waac. Mv baac weic mbuo daaih naaiv oc, mbuo liepc ngaengc waac caux jiu-baang. Mbuo liepc ngaengc waac caux mbuo nyei jiu-baang mienh oc. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic benx mienh. Da'yietv nyungc mbuo liepc ngaengc waac meih mbuo daaih naaiv nyei mienh, mbuo gorngv, Yie laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv. Yie laengz zoux, da'yietv oc, yie laengz zoux bun laanh hnamv laanh. Yie zoux nyei sic oix bun laanh hnamv laanh nyei jauv. Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc gorngv, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 22 yiemc hnangv nor gorngv oc, mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo zuqc laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv bun mbuo jiu-baang mv maaih haaix nyungc sic. Hnangv nor zoux mbuo zuqc zoux nyei sic weic bun laanh haih hnamv laanh nyei jauv. Mbuo laengz oc, mv gorngv cuotv maiv benx nyei waac-huv fai ngopv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo zuqc hnangv nor laengz. E^fe^so Sou da'feix zaang 29 yiemc ninh gorngv, maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh puix duqv ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Meih zuqc laengz mv ngopv nor, meih gorngv meih yiem jiu-baang mienh hnangv nor. Ngopv taux sic nyei jauv oc. Laengz mv ngopv nor, yie bun mbuo mangc taux waac-fangx gorngv taux laengz mv ngopv. Zinh ndaangc dauh zunh doz mienh oc, aav lamh taux siang-hnyangx aqv. Aav lamh taux siang-hnyangx ninh gorngv, ih hnoi yiem mbuo nyei jiu-baang yie oix mbuo mouz laanh fiev jienv gorngv, yie tov Tin-Hungh yienc yietc nyungc yie nyei maengc. Liuz mbuo oix fiev daaih liuz mv duqv an meih nyei mbuox. Fiev daaih liuz fiev jienv gorngv dieh hnyangx yie oix Tin-Hungh yienc nyei maengc hnangv nor yienc aqv. Liuz fiev daaih liuz yie oix naetv jienv wuov ndau njongc bun mbuo yietc zungv liuz mbuo laanh tengx laanh juangc jienv daux gaux weic laanh. Liuz maaih dauh mienh oc, wuov zuqc hnoi nor da'nyeic norm buoqc zaangc hnoi, zunh doz mienh gengh naetv jienv zungv mienh fiev nyei oc. Maaih deix gorngv yie daux gaux tov Tin-Hungh bun yie daux gaux bun yie haih yienc naaiv bun yie yienc wuov. Maaih dauh mienh oc, maaih dauh m'sieqv dorn nor, ninh qiex jiez haic taux zunh doz mienh, Yie mbuoqc mv duqv oc. Meih zoux sic daaih mv mangc, mangc mv jiex yie. Meih zoux sic daaih caaiv yie. Meih zoux sic daaih mv horpc yie. Zunh doz mienh mv bieqc hnyouv ninh gorngv haaix nyungc. Zunh doz gorngv, Zoux haaix nyungc meih hnangv nor gorngv naaic? Ninh gorngv, Yie fiev nyei, haaix dauh nyei baac meih naetv nzengc wuov njongc. Zengc yie fiev nyei meih mv naetv wuov njongc. Zunh doz mienh gorngv nongx mbuox ninh gorngv, Aa, yie deix baav yie an ndortv zuqc haaix ndau fai fapv zuqc haaix ndau fai yie naetv gorx, yie hnamv jienv naetv nzengc nyei. Mv baac meih nyei yie naetv mv zuqc, hnangv nor bun yie dimv mangc gaax maah. Liuz wuov nzunc hnoi oc, ninh hnangv nor gorngv liuz, zunh doz mienh nzuonx mingh dimv da'nyeic norm buoqc zaangc hnoi. Zunh doz mingh dimv gorngv gengh buatc maaih kuaaiv ndortv njiec ga'ndiev, ninh nyei ndau ga'ndiev mingh. Ninh zorqv faaux daaih buatc mv kuaaiv gorngv, Dieh hnyangx yie tov Tin-Hungh bun yie mv dungx ngopv. Liuz ninh daaih mingh naetv jienv wuov njongc. Maaih deix mbuo mv gaengh bieqc hnyouv lorqc, aav dangh lauh deix mbuo hnamv taux aqv. Ninh gorngv nyei leiz naaic hnangv nor, ninh nyei mauv gorngv ninh hnamv jienv ninh laengz gorngv ninh mv ngopv nor, mv dien sic hnangv fai fiuv sic hnangv ninh zungv ngopv mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang nor, mbuo laengz zoux bun jiu-baang dongh diuc hnyouv naaic da'yietv oc, mbuo zuqc zoux nyei sic bun laanh haih hnamv laanh, bun mbuo mv ngopv, bun mbuo mv daan gorngv waac-huv nyei jauv oc. Mbuo yaac mv laengz, mbuo zuqc gorngv mbuo zuqc muangx caux mbuoqc dongh dorh mbuo nyei mienh. Hipv^lu Sou 13 zaang da'17 yiemc ninh gorngv, Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo, gikc waac gorngv goux mbuo nyei lingh wuonh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux gong, bun ninh mbuo nyei gong oc. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh naaiv yaac maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Ninh gorngv yiem jiu-baang naaiv se gorngv zunh daaih ei jienv Ging-Sou, mbuo ei jienv zoux naaic hungh hec nyei bun zunh nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv ei jienv zoux naaic, zoux hoic ninh mbuo naaic tengx duqv mbuo ganh. Weic naaiv se gorngv mbuo oix goux mbuo nyei jiu-baang dongh diuc hnyouv oc, mbuo oix zuqc zoux sic weic laanh hnamv laanh nyei jauv. Mbuo zuqc mv dungx gorngv waac-huv, mv zuqc dungx ngopv. Mbuo zuqc laengz jienv gorngv mbuo zuqc muangx mbuoqc dorh mbuo nyei mienh. Zorqv ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc naaic, mbuo laengz goux jiu-baang bun dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc oc, mbuo laengz juangc jienv zoux jiu-baang dongh yie nyei buonc nyei gong yiem jiu-baang. Mbuo jiu-baang naaiv maiv maaih haaix dauh daaih taux zueiz jienv mv zoux haaix nyungc. Mouz laanh maaih nyungc gong zoux da'hnangv sin nor, norm-norm dorngx sin, mbuo zungv mv hiuv duqv sin zoux nyei mouz deic, mv baac maaih nyungc zoux. Sorng mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo laengz jienv oc. Mbuo laengz tengx jiu-baang daux gaux, mouz laanh mienh haih zoux. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang, bun mbuo jiu-baang haih maaih mienh sienx, bun mbuo jiu-baang haih wangc siangx, bun mbuo jiu-baang haih fingv jiez daaih. Da'yietv oc, mbuo mouz laanh mienh haih tengx mbuo jiu-baang daux gaux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mouz laanh mienh haih mbuox mienh daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo haih kuinx mienh, haih mingh zunh kuv fienx, haih mbuox mienh taux mbuo nyei zingh ginx. Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Yesu mbuox oc, Yesu gorngv taux waac-beiv, ninh gorngv mingh taux norm-norm dorngx, laangz zong ziex norm dorngx mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Mbuo laengz juangc jienv zoux dongh mbuo nyei buonc nyei gong yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo a'hneiv zipv dongh mienh buoqc zaangc nyei mienh. Naaiv nor hungh hec nyei oc, buatc mienh daaih mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv zunh doz mienh zipv ninh gorngv naaic ninh mbuo nyei gong oc, mv baac jiu-baang mienh zipv nor, ninh mbuo gorngv, Ov, naaic norm jiu-baang mienh a'hneiv zipv nyei. Zoux naaic mbuo nyei mouz laanh mienh nyei gong. Lomaa Sou 15 zaang da'7 yiemc. Yie gorngv deix zungv naaiv maaih Ging-Sou nzengc oc, bun taux mbuo. Se gorngv mbuo oix mangc muonc, mbuo bieqc mbuo nyei website mingh mangc oc. Yiem jienv naaic muonc nyei bun taux mbuo. Gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux, da'yietv nyungc yie laengz goux jiu-baang bun ninh dongh diuc hnyouv. Da'nyeic nyungc yie laengz juangc jienv zoux dongh yie nyei buonc nyei gong yiem jiu-baang. Mv gunv maaih haaix nyungc baac mbuo maaih buonc zoux nyei. Yiem norm jiu-baang naaiv mbuo mv haih taux daaih gorngv, Ov, yie zueiz jienv daaih spinc aqv. Mbuo zuqc maaih mbuo nyei buonc gong zoux, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv heuc haaix dauh daaih taux ninh mv zoux. Ging-Sou ninh gorngv ninh heuc mbuo daaih zoux kuv sic nyei mienh. Da'faam nyungc, se gorngv mbuo yiem norm jiu-baang nyei mienh, mbuo liepc ngaengc waac caux norm jiu-baang mienh, mbuo laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong, longc Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic meih mbuo zoux. Haaix nyungc dongh mbuo haih nyei mbuo zuqc zoux oc. Da'yietv Bide Sou da'4 zaang da'10 yiemc gorngv, Dauh dauh duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, yaac oix zuqc goux longx. Haaix dauh zipv haaix nyungc zingh nyeic, oix zuqc longc tengx zuangx mienh. Naaiv jien nyei oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zoux, mbuo naaic gaax, Haaix nyungc yie haih zoux? Mbuo nyei jiu-baang naaiv laengz zingh oc, mbuo maaih ziex dauh zoux jienv ziex nyungc mbuo mv hiuv duqv. Nyungc zeiv oc, mbuo zueiz jienv naaiv mbuo haiz qiex weic zuqc maaih mienh bungx. Mbuo mangc buatc faang linh weic zuqc maaih mienh bungx, maaih mienh sou, siou, maaih ziex nyungc maaih mienh ziux oc. Mbuo buatc maaih ziex nyungc, mbuo maaih ziex nyungc zoux dongh mbuo mangc mv buatc nyei. Mv baac maaih mienh zoux jienv ziex nyungc nyei oc. Weic naaiv mbuo zoux nyei gong, laanh zoux nyei gong ziex nyungc nyei. Meih tengx yie, yie tengx meih, gorqv-mienh zoux gorqv-mienh nyei gong liuz wuov zanc mbuo juangc jienv haih ceix norm sin, norm jiu-baang, haih bun haih duqv Tin-Hungh nyei mbuox, haih duqv njang-laangc, haih bun gauh zuangv Tin-Hungh, gauh bun haih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv mbuo nyei liepc ngaengc waac. Sorng mbuo benx norm jiu-baang mienh aah, mbuo zuqc hnangv nor. Mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux nor, mbuo bun zunh doz mienh, bun doz njaaux Ging-Sou mienh njaaux mbuo gorngv hnangv nor zoux. Weic zuqc E^fe^so Sou 4 zaang 11 mingh taux 12 ninh gorngv, mbuo zuqc bun mienh oc liuc leiz ziangx dongh bun mbuo hnangv nor njaaux mbuo, hnangv nor fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo haih zoux kuv sic. Sorng mbuo mv hiuv duqv zoux naaic, meih njaaux yie hnangv nor zoux, meih mangc gaax yie haaix nyungc yie haih zoux. Maaih nyungc meih haih zoux nyei oc. Mv maaih haaix nyungc dongh meih mv haih zoux nyei. Maaih nyungc meih haih zoux nyei. Yie gorngv leiz naaic, mv maaih dauh mienh gorngv ninh maaih nyungc, yietc nyungc ninh mv haih zoux mv zeiz. Maaih nyungc meih haih zoux nyei, se gorngv meih oix nor. Da'feix nyungc oc, yie bun mbuo mangc taux, mbuo laengz ngaengc waac tengx jiu-baang goux longx jiu-baang nyei mengh dauh. Naaiv mbuo laengz, se gorngv mbuo benx norm jiu-baang mienh, mbuo zuqc hnangv nor laengz oc. Da'yietv oc, laengz tengx jiu-baang goux longx mengh dauh ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'yietv nyungc meih goux jiu-baang nyei mengh dauh naaic meih hnangv nor zoux. Yiem Hipv^lu Sou 10 zaang 25 ninh gorngv, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv dungx guangc hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Daaux nzuonx laanh oix zuqc yietc zei kuinx laanh, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv Ziouv siemv zuiz nyei hnoi taux fatv aqv. Mbuo hnangv nor haih goux jiu-baang mengh dauh, da'yietv nyungc mbuo buoqc zaangc oc. Mv maaih haaix nyungc nyaiv jiex ndongc duqv mienh buatc meih yiem Sunday nyei ziangh hoc buoqc zaangc ziangh hoc. 10 norm ziangh hoc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh buatc meih yiem dieh norm dorngx oc. Mv maaih haaix nyungc gorngv baaic jiex Tin-Hungh fai gorngv nyaiv jiex Tin-Hungh weic zuqc meih zoux nyei sic. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac buatc daaih naaiv zoux haaix nyungc? Mbuo ih hnoi mv maaih buoqc zaangc. Mbuo ziepc zuoqv nyei, se gorngv mbuo laengz goux jiu-baang nyei mengh dauh ziangh hoc naaic, yietc nyungc jienv nyei naaic mbuo mingh buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv heuc mbuo maiv dungx guangc guenx hnangv maaih deix nor guangc guenx. Se gorngv yie mv daaih buoqc zaangc ih hnoi nor, yie gengh mv longx gorngv haih dongz hnangv, mv zanc yie nyiemv mingh haaix ndau, weic zuqc mv oix mingh haaix ndau mienh zieqv duqv, mv oix mingh bun mienh buangh zuqc. Mv daaih gorngv baaic Tin-Hungh hnangv, gorngv yie buatc dauh mienh yie haiz yiem haaix. Naaiv jienv nyei bun mbuo da'yietv nyungc oc, laengz goux jiu-baang, goux longx jiu-baang mengh dauh, mbuo zuqc laengz buoqc zaangc Tin-Hungh, zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh. Da'nyeic oc, mbuo yiem seix zaangc mbuo oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv Giduc nyei kuv fienx. Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo zoux nyungc-nyungc weic puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc gorngv mangc gaax deix sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor. Mangc gaax deix sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh gorngv waaic nyei mienh naaic ninh longc nyungc zeiv hnangv nor. Longx nyei naaic mienh mv mangc taux. Waaic nyei naaic mbuo yaac jangx hnamv ganh mbuo ganh nyei maengc maah oc. Ziex hnyangx jiex daaih zorqv mienh zoux waaic nyei sic bun mbuo nor, ziex ziepc hnyangx mbuo yaac jangx duqv nyei. Mv baac mienh zoux kuv sic bun mbuo nor, mbuo la'kuqv siepv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc jangx mienh zoux longx nyei sic, oix zuqc la'kuqv mienh zoux waaic nyei sic. Mv baac mbuo zoux waaic nyei sic mienh jangx lauh nyei. Weic naaiv mbuo yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou hnangv nor gorngv, zeiz nyei lorqc, ninh mbuo mv sienx caux mbuo fih hnangv, ninh mbuo mv oix buatc caux, mv baac ninh mbuo tongx nimc mbuo nyei, weic zuqc mbuo nyei maengc doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo maiv dorngx daanh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, yiem naaiv Ging-Sou mbuo hiuv duqv haaix dauh dongh mienh oix lorz dorngx daanh, ninh mv baac lorz mv duqv dorngx aqv. Maaih dauh mienh heuc Ndaa^ni^en. Mienh camv oix lorz qangx gox ninh yaac lorz mv duqv haaix nyungc qangx, oix lorz qangx daanh ninh yaac lorz mv duqv haaix nyungc gorngv, weic zuqc ninh ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh, dingc ninh hnyouv daaih, ninh laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, laengz ngaengc waac caux ninh nyei doic. Gorngv ninh mbuo mv nyanc mv deix ziec nyei ga'naaiv. Ninh mbuo laengz gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo mv baaix zienh, mv buoqc nzaangc zienh. Ninh mbuo liepc ngaengc waac, laengz ngaengc waac hnangv nor. Da'faam oc, yiem mbuo jiu-baang oc, mv daan gorngv mbuo laengz ngaengc waac, gorngv mbuo goux longx jiu-baang nyei mengh dauh oc, ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zoux sic puix Tin-Hungh, mv baac mbuo oix zuqc fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei ziangh hoc, mbuo nyei zinh zoih bun Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang da'nyeic gorngv, norm-norm buoqc zaangc nyei ziangh hoc, da'yietv hnoi fai zoux leiz-baaix nyei da'yietv hnoi, meih mbuo mouz laanh mienh ziux meih mbuo zornc duqv nyei nyaanh oix zuqc zorqv daaih cuotv daaih siou jienv, fongc horc Tin-Hungh. Ninh gorngv nyei leiz hnangv nor, mbuo fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei zinh nyaanh benx nqa'haav nyungc gan jienv daaih aqv. Sorng mbuo bun mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc Tin-Hungh, mbuo nyei zinh nyaanh mv zuqc gorngv taux manc-manc gan jienv daaih. Yie mv gaengh buangh jiex haaix dauh mienh dongh ninh mbuo fongc horc ninh mbuo sin, ninh mbuo hnyouv, lingh wuonh bun Tin-Hungh, bun ninh mbuo nyei maengc, liuz ninh zinh nyaanh mv gan jienv fongc horc bun Tin-Hungh naaic, yie mv gaengh buangh jiex. Mv baac yie buangh jiex camv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo mv bun ninh mbuo nyei hnyouv, mv bun ninh mbuo sin, mv bun ninh mbuo ziangh maengc, mv bun ninh zingh ginx, mv bun ninh mbuo ziangh hoc Tin-Hungh. Zeiv nyei ga'naaiv naaic ninh mbuo gauh mv haih bun aqv, weic zuqc ninh mbuo mv deix ziangh hoc naaiv ninh dorh mingh lorz naaiv. Yiem mbuo jiu-baang naaiv mbuo mv gunv gorngv mbuo oix mv oix mv baac Tin-Hungh heuc mbuo liepc ngaengc waac hnangv nor. Bun mbuo mangc taux oc, wuov zuqc hnoi mbuo naaic taux mbuo ganh buo joux waac. Yie ziepc zuoqv nyei laengz, laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Naaiv mbuo mangc taux, mbuo naaic taux mbuo ganh, yie laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, dongh meih sienx Tin-Hungh wuov hnoi naaic meih laengz naaic, meih laengz mi'aqv. Dongh gorngv meih sienx Tin-Hungh wuov hnoi naaic, meih nyiemc sienx Tin-Hungh naaic, meih laengz mi'aqv. Yie jangx zuqc maaih dauh, yie bun mbuo mangc taux waac-fangx. Zinh ndaangc maaih dauh mienh nor ninh mbuox Hudson Taylor. Hudson Taylor da'yietv jiex dauh janx-baeqc mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux haengh douh. Liuz ih zanc ninh zoux OMF nyei gorn zinh ndaangc wuov. Liuz maaih dauh mienh nor, ninh mingh taux mv dauh mienh yaac zoux haengh douh nor, mingh mbuox Hudson Taylor. Ninh gorngv, ninh maaih nduqc jieqv zaux hnangv oc, mbiaac jienv biaav. Maaih nduqc jieqv zaux hnangv mingh taux wuov mingh mbuox Hudson Taylor, yie oix siev jienv nyei maengc mingh Janx-Kaeqv deic-bung zoux haengh douh. Liuz wuov dauh mangc gaax ninh gorngv, meih maaih nduqc jieqv zaux hnangv, meih haaix nor haih mingh zoux haengh douh aqv? Mingh wuov naaic zuqc yangh jauv go haic maah, mv maaih cie, zinh ndaangc coc mv maaih cie oc. Mv maaih cie, maaih zuqc yangh jauv mingh, haaix nor dorh zuqc mingh hnangv. Maaih nduqc jieqv zaux naaic meih haaix nor mingh zoux haengh douh? Ninh haaix nor zaah naaic wuov dauh. Maaih nduqc jieqv zaux wuov dauh mienh dau Hudson Taylor, ninh gorngv, weic zuqc maaih i jieqv zaux nyei mienh maiv kangv mingh, yie maaih nduqc jieqv zaux aqv, oix zuqc mingh aqv. Hudson Taylor gorngv, o, hnangv nor meih bieqc hnyouv aqv. Meih mingh duqv aqv. Maaih nduqc jieqv zaux hnangv baac zoux haengh douh nyei mienh. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc ninh laengz hiuv, laengz hnamv, laengz gan, laengz fu-sux Tin-Hungh. Longc nzengc ninh hnyouv, longc nzengc ninh za'eix, longc nzengc ninh qaqv, longc nzengc ziangh maengc fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic joux waac mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Yie ziepc zuoqv laengz hnamv, laengz goux, laengz fu-sux, laengz liuc leiz yie nyei hmuangv doic nyei fai? Yie oix bun mbuo mangc taux waac-fangx oc, dorng jaa nyei laengz. Zinh ndaangc mbuo gox baan mbuo dorng jaa mbuo daaih maiv maaih haaix nyungc laengz oc. Maaih deix mbuo zungv hiuv duqv mbuo nyei auv, hiuv duqv mbuo nqox, meih maa meih die mbuo lorz daaih bun mbuo longc maaih. Mv baac lunx baan dongh ninh mbuo maaih dorng jaa nyei laengz wuov deix, ninh mbuo souv jienv ninh mbuo gorngv oc, yie laengz, yie laengz longc meih zoux yie nyei auv, zoux yie nyei nqox. Maiv gunv benx fai jomc, maiv gunv buangh zuqc kouv naanc fai buangh zuqc longx nyei sic, buangh naanc zingh fai ni buangh longx nyei jauv, yie laengz longc meih zuov taux nzuonx seix se daaih bun mbuo haih leih. Ih zanc nyei mienh naaic ninh hnangv nor laengz oc. Mv baac yie jangx zuqc zinh ndaangc maaih dauh mienh ninh gorngv waac-fangx daaih ninh hnangv nor gorngv, maaih dauh houh saeng, maaih dauh sieqv-dorn. Mv dauh sieqv-dorn fiev nzaangc bun houh saeng oc. Ninh fiev daaih yiem wuov fangx, ninh bun koiv fangx daaih, ninh aamx koiv fangx daaih, ninh zungv ndongc naaic nzueic lorqc, mv baac mv koiv fangx janx zoux duqv nzueic gormx fungc aqv. Zoux koiv fangx daaih nzueic gorx liuz yiem nqa'haav nqaang fangx ninh fiev jienv fienx ninh gorngv, bun taux mv dauh dorn, ninh fiev jienv ninh mbuox, bun taux mv dauh dorn, nyei hnyouv norm-norm zanc mbokv taux yie ziouc jangx taux meih. Yie gengh hnamv meih yietc liuz. Haaix zanc yie jiez sin daaih yie jangx taux meih, yie bueix njiec yie jangx taux meih. Yie hnyouv gengh hnamv meih yietc liuz. Ninh fiev jienv ninh mbuox, fiev jienv dauh sieqv nyei mbuox ga'ndiev. Liuz fiev baac liuz ninh jangx jienv ninh gorngv PS, la'kuqv deix waac mingh. La'kuqv gaengh fiev guaax PS, la'kuqv deix waac gaengh fiev, postscript. Se gorngv meih caux yie mv dorng jaa nor, bun koiv fangx nzuonx oc. Naaiv mv zeiz zien laengz oc. Corc mbuo mangc taux nor, se gorngv mv dorng jaa bun nzuonx oc. Maaih deix naaic hnangv nor, se gorngv zoux gong nor, se gorngv yie laengz nyei lorqc mv baac, mbuo laengz nyei fai oc? Laengz hnamv, laengz goux, laengz fu-sux, laengz liuc leiz fai laengz hmuangv doic oc? Yie maaih dauh zunh doz doic. Ninh zunh doz jiu-baang, yietc norm wangc siangx nyei jiu-baang. Mv baac ninh mbuo gorngv meih auv maaih cancer, mv lauh daic. Ninh lunx deix nyei oc. Liuz ninh mbuo jiu-baang ninh gorngv, meih zoux zunh doz mienh, meih gunv zoux jienv zunh doz mienh duqv nyei. Mv baac ninh hnamv daaih ninh gorngv, se gorngv ninh haih zoux jienv zunh doz mienh, ninh gorngv mbuox jiu-baang oc, liuz maaih hnoi ninh gorngv mbuox jiu-baang, yie laengz zingh mbuo hnyouv ndaauv weic zuqc ninh zoux norm jiu-baang zunh doz mienh lauh. Laengz zingh mbuo zoux hnyouv ndaauv mv baac yiem norm benx nqa'haav laai norm zunh doz hnoi, weic zuqc ninh oix zorqv cuotv daaih goux ninh auv. Liuz jiu-baang mienh mv bieqc hnyouv, ninh gorngv, zoux haaix nyungc oc? Meih laengz jienv tengx yie mbuo zoux zunh doz mienh duqv 20 hnyangx aqv. Ninh gorngv, zeiz nyei. Mv baac yie laengz jienv ngaengc waac caux nyei auv duqv 40 hnyangx aqv. Yie laengz goux ninh, laengz mangc ninh, zuov taux ninh nzuonx seix. Ninh cuotv daaih ninh gorngv, taux ninh nqa'haav laai nyei ziangh hoc daic, ninh gorngv, ninh mv deix ziangh hoc zinh ndaangc ninh longc nyei ziangh hoc mv maaih beiv taux dongh nqa'haav laai mv deix ziangh hoc ninh longc caux ninh auv. Meih zorqv meih maaih hmuangv doic nyei mienh, mv gunv mv maaih jaa fai oc, maaih hmuangv doic, meih laengz hnamv, laengz goux, laengz fu-sux, laengz liuc leiz meih nyei hmuangv doic, cien-ceqv doic. Ging-Sou ninh gorngv oc, da'faam nyungc meih naaic gaax meih ganh oc, yie ziepc zuoqv goux jiu-baang, bun jiu-baang dongh diuc hnyouv, laengz juangc jienv zoux yie nyei buonc gong yiem jiu-baang nyei fai? Laengz tengx jienv jiu-baang nyei gong, laengz tengx goux jiu-baang nyei mengh dauh nyei fai? Yie gorngv diuh waac-fangx bun mbuo mangc oc. Yie gorngv taux jai caux dungz nyei waac-fangx. Ninh gorngv maaih hnoi nor, maaih norm jai caux maaih dauh dungz yangh jienv jauv mbaih jienv mingh taux norm jiu-baang. Liuz ninh buatc norm jiu-baang, ninh fiev jienv gorngv, yie mbuo qiemx zuqc mienh, yie mbuo qiemx zuqc uix mienh jiemc mienh yiem yie mbuo jiu-baang. Liuz norm jai caux dauh dungz zoux jiez gorn buatc norm baaic, buatc norm yienx hnangv nor gorngv oc. Liuz norm jai caux dauh dungz gorngv waac. Jai gorngv mbuox dungz, mbuo i dauh zuqc siev jienv oc, zuqc siev jienv tengx deix mienh jiemc mienh. Jai gorngv, yie hiuv duqv yie zoux haaix nyungc nyei. Mbuo zuqc uix ninh mbuo lungh ndorm zanc nyei hnaangx. Jai gorngv, yie laengz ndaauc jaux uix ninh mbuo. Liuz jai gorngv mbuox ninh oc, meih ndaauc jaux uix ninh mbuo, nongx aqv. Dungz hnangv nor gorngv. Liuz dungz gorngv, ov, hnangv nor naaic yie hnangv zoux haaix nyungc uix ninh mbuo? Ninh dungz hnamv hnamv jienv mingh. Liuz zuqc hnoi jai gorngv, yie hiuv duqv meih zoux haaix nyungc lungh ndorm zanc nyei hnaangx naaic, mienh oix nyanc jai jaux caux bacon. Meih oix zuqc bun meih nyei dungz orv ninh mbuo nyanc. Liuz zuqc hnoi dungz ninh gorngv, o, yie hiuv duqv daaih lorqc. Meih laengz nyei mv baac dorh hungh heic nyei bun meih, deix meih laengz hnangv. Yie laengz nor zuqc siev nyei maengc oc. Maaih deix mienh zoux jai yiem mbuo nyei jiu-baang oc, zorqv ndaauc jaux bun naaic mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac se gorngv heuc siev jienv orv, siev maengc weic jiu-baang oc, siev jienv jiu-baang, tengx goux jiu-baang bun haih dongh diuc hnyouv, laengz juangc jienv jiu-baang zoux buonc mbuo nyei gong, laengz tengx jiu-baang nyei gong haih bun hiaangx jienv mingh, laengz goux jiu-baang mengh dauh, uv, naaic mv haih. Deic nyungc naaiv haih lorqc. Sorng haaix nyungc jiu-baang haih tengx duqv yie daaih naaic, yie oix jiu-baang tengx yie nyei lorqc. Mv baac dongh yie haih zoux weic jiu-baang daaih naaic mv oix zoux. Yie laengz zoux jai gauh yaauc. Ndaauc deix jaux naaic mv benx haaix nyungc, weic zuqc mbuo haaix zanc maaih jienv nyei. Yie nyei daux gaux waac weic mbuo nyei jiu-baang se hnangv naaiv oc. O Ziouv aac, tov tengx yie, bun yie haih ziepc zuoqv nyei ei dongh yie caux meih laengz nyei waac, dongh yie sienx meih norm ziangh hoc. Mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, mbuo duqv laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh, weic zuqc mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh. Dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc, mbuo laengz ngaengc waac caux Tin-Hungh. Mbuo laengz gorngv mbuo laengz hiuv ninh, hiuv duqv, mv zeiz gorngv hiuv duqv hnangv, hiuv taux ninh hnangv, hiuv ei ninh, laengz hnamv ninh, longc nzengc mbuo hnyouv, laengz gan ninh, laengz fu-sux ninh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Yie nyei daux gaux waac yaac tov Ziouv gorngv, mv daan gorngv tengx yie laengz caux Tin-Hungh hnangv, dongh yie caux nyei hmuangv doic laengz. Deix baav yie mv ginv oc, mv baac yie, Tin-Hungh bun yie mv buonc mienh yungz yie cuotv daaih. Yie yiem zuqc ninh mbuo hmuangv doic oc. Benx ninh mbuo hmuangv doic, yie maaih jaa nyei mienh, yie ginv longc nyei mienh, nyei fu'jueiv dongh Tin-Hungh bun nyei fuqv deix, yie laengz jienv hnamv ninh mbuo, laengz goux, laengz fu-sux, laengz liuc leiz ninh mbuo. Liuz da'faam nyungc nyei daux gaux waac oc, dongh yie ginv daaih benx norm jiu-baang nyei mienh wuov deix, yie laengz ngaengc waac caux ninh mbuo gorngv yie laengz zoux nyei nyungc-nyungc bun mienh haih taaih Tin-Hungh. Laengz zoux nyei sic bun jiu-baang haih dongh diuc hnyouv. Haaix nyungc dongh mv benx yie haiz nyei yie mv gorngv taux. Dongh yie haiz nyei buatc douz yie zuqc dorh wuom mingh fuqv. Yie buatc douz zieqc yiem haaix dorngx yie mv zeiz dorh zaangh mingh bun ninh mbuo buov. Yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo hnangv nor zoux, yie laengz dongh maaih buonc yie zoux nyei gong wuov deix, yie haih zoux deix yie zoux. Yie laengz tengx jiu-baang zoux gong, yie laengz goux longx jiu-baang nyei mengh dauh, weic bun yie ganh mingh fu-sux Tin-Hungh, weic yie ganh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, weic yie ganh zoux ziex nyungc weic bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc. Naaiv se mbuo nyei daux gaux waac ih ndorm oc. Hnangv nor mbuo ni, mbuo nyei daux gaux haaix nyungc oc? Mbuo ganh tov Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov yiem mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv yie mbuo hiuv fai mv hiuv oc, yie mbuo duqv liepc ngaengc waac caux meih. Yie mbuo duqv laengz gorngv yie mbuo laengz hnamv meih, laengz ei meih, laengz fu-sux meih. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc yie mbuo piatv, maaih ziangh hoc yie mbuo pien, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Mv baac Zaangc Diex, ih ndorm tov Ziouv ganh njaaux taux yie mbuo, nuqv taux yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih goiv nzuonx daaih yangh zaqc ei meih nyei jauv, haih zunv dingc hnyouv dongh ei jienv dongh yie mbuo zoux nyei. Yie mbuo duqv laengz nyei haih bun yie mbuo ei jienv zoux. Zaangc Diex, yie mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh. Maaih deix yie mbuo zungv hnamv taux zaaic, Mv hnamv taux. Mv baac yie mbuo maaih hmuangv doic mienh yie mbuo duqv laengz, duqv laengz jienv goux, duqv laengz jienv fu-sux, duqv laengz jienv hnamv yie mbuo hmuangv doic. Maaih deix jiex daaih yie mbuo laengz jienv hnamv, mv baac ih zanc yie mbuo nyei hnamv namx jienv mingh. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnamv aengx fingx jiex daaih, aengx jorm jiex daaih, bun yie mbuo aengx hnamv yie mbuo nyei hmuangv doic, hnamv yie mbuo auv, hnamv yie mbuo nqox, hnangv zinh ndaangc yie mbuo buangh zuqc wuov nor, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnamv yie mbuo fu'jueiv hnangv zinh ndaangc yie mbuo kov yungz duqv daaih wuov nor, Zaangc Diex. Ndongc naaic jorm hnyouv, bun yie mbuo haih dorh yie mbuo fu'jueiv, dorh yie mbuo hmuangv doic fu-sux meih. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, yie mbuo duqv benx jiu-baang nyei mienh yiem naaiv, bun yie mbuo zieqv duqv hnangv zinh ndaangc dongh da'yietv jiex nzunc yie mbuo bieqc taux norm jiu-baang, ndongc haaix buangv hnyouv buangv eix nyei duqv juangc jienv fu-sux meih. Bun yie mbuo haih goux jienv meih nyei jiu-baang, weic zuqc meih liepc naaiv norm jiu-baang. Meih longc meih nziaamv maaiz meih nyei jiu-baang nyei mienh nzuonx daaih. Bun yie mbuo duqv maaih buonc juangc jienv zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, mouz laanh mienh nzang jiex daaih. Bun yie juangc jienv haih goux jiu-baang, haih goux jiu-baang nyei mengh dauh, haih goux longx jiu-baang, haih bun yie mbuo mouz laanh mienh nyungc-nyungc gong dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo haih lorz duqv zoux yiem jiu-baang, weic haih ceix nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Tin-Hungh, yie buatc norm jiu-baang mienh gengh ziex dauh haih zoux ziex nyungc. Mv baac yie mbuo yaac maaih ziex dauh dongh yie mbuo zueiz jienv ga'hlen. Yietc hnoi jiex hnoi, yietc muonz jiex muonz, yie mbuo mv longc yie mbuo ziangh hoc. Mv gunv gorngv yie mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, mv baac yie mbuo mv longc yie mbuo maengc fu-sux meih, dongh yie mbuo horpc zuqc nyei. Yiem ih hnyangx bun yie mbuo haih fingx jiex daaih, bun yie mbuo mangc buatc yie mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, bun yie mbuo ziangh haih weic meih, ziangh dongh haih siou jaaix ga'naaiv yie mbuo tin-dorngh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnamv taux yie mbuo tin-dorngh nyei jauv, hnamv taux yiem gu'nguaaic nyei jauv, yie mbuo hnangv haaix siou jaaix ga'naaiv yie mbuo tin-dorngh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih. Tov meih guangc yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo piatv, dongh yie mbuo piatv caux meih, dongh yie mbuo piatv caux hmuangv doic, dongh yie mbuo piatv caux jiu-baang doic wuov deix, dongh yie mbuo dorngc meih, dorngc hmuangv doic, dorngc jiu-baang doic wuov deix. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, nzaaux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun yie mbuo haih aengx souv jienv yiem Ziouv nza'hmien, haih yiem hmuangv doic nza'hmien, haih yiem jiu-baang nza'hmien, aengx haih jorm hnyouv fu-sux meih, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh mv deix waac, dorh Ziouv nyei waac nuqv taux mouz laanh mienh nyei hnyouv, nuqv taux nyei hnyouv, nuqv taux nyei mbungv-fim mbungv-daux, zorc nyei maengc, bun yie aengx gauh haih zuangx Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv tov mbuo laanh laanh jiu-baang doic mbuo jiez sin daaih mbuo juangc jienv baaux mv diuh nzung weic mbuo jiu-baang nyei laanh laanh mienh nyei daux gaux waac caux mbuo oix hnangv ih ndorm mbuo haiz nyei, tov Singx Lingh bun mbuo yiem haaix norm dorngx mbuo maengc mbuo qiemx zuqc, mbuo ganh hiuv caux Tin-Hungh gorngv waac, weic bun mbuo haih caux Tin-Hungh jiu tong, weic mbuo haaix norm dorngx dongh mbuo maengc wuov mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx fai, se mbuo baaux mv diuh nzung bun mbuo tov Singx Lingh daaih dorh mbuo ganh tengx mbuo yiem haaix norm dorngx haih jorm hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh, yiem dongh haaix norm dorngx mbuo qiemx zuqc wuov nyungc waac oc. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv yie mbuo, ninh hmuangx nyei biauv bun mbuo horpc hnyouv tengx mbuo nyei hnamv gauh wuonv, hnamv doic juangc hnyouv yietc liuz yietc seix, bun mbuo juangc kouv juangc baengh orn caux jienv mingh, bun mbuo bieqc hnyouv yietc liuz yietc seix. O yie nyei lungh zaangc Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh ziux gouv jienv mbuo, bun mbuo ih dauh nyei hnyouv duqv gouv mbuo hnamv, horpc hnyouv bun mbuo juangc hnyouv hnamv mbuo. dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueic njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv hec sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. O yie nyei lungh zaangc Diex, singx dorn caux Singx Lingh, tov Tin-Hungh tengx yie mbuo haih zoux gu'nyungc zeiv bun taux yie mbuo fu'jueiv, dorh ninh mbuo gan jienv Ziouv, bun mbuo muangx doic ziangh weic taaih Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac haih yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun Ziouv nyei waac ziux mbuo nyei jauv. Mbuo laengz ngaengc waac gorngv zoux hnyouv zingh, oix hnamv dingc meih yietc liuz yietc seix. Mbuo i dauh gueic njiec daux gaux, haih ndutv Saadaan seix hnyouv nyei sic. Tov Tin-Hungh dorh bun mbuo biaux ndutv hec sic, caux sienx kaux bungx hnyouv yiem Tin-Hungh, bun mbuo baengh orn njien-youh hnoi-hnoi kaux wuonv. Tov Tin-Hungh hnoi-hnoi ceix fuqv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, dongh mbuo haiz nyei kuv fienx. Tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix caux mbuo maaih jiu tong. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux. Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, yiem maanc sic yiem mbuo nyei maengc oix zuqc zoux horpc ninh nyei hnyouv. Weic naaiv tov Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc taux mbuo aengx duqv buangh nzunc.